Obwo arikwiguraho faamu ye eya Ugagric Agro-Tourism Demonstration Farm erikushangwa omuri Kabarama, Bugamba, Rwampara District, Omwami Kamugisha Rutetunda agizire ngu faamu egi obwahati erimu purogyekiti zirikurenga ikumi kandi zoona zorekire kushomesa abanya Uganda oku barikubaasa kukoresa amataka makye bakatunga entaasya. So egi faamu tukagitandika twine ekigyendererwa ky'okuhindura abantu ebiteekateeko kurabira omu by'obuhingi kandi n'oburiisa. Oburiisa nainga shi obuhingi ti bw'abooro, ti bw'abantu abakuzire. Omukoro ogu gwetabirwemu abantu nyamwingi kandi ababandize n'okukora eby'emizaano nyamwingi nk'okuteera omupiira hamwe n'empaka ezindi nyingi ahu Kanyesigye Kenneth ahamize kwongyera kuhagira faamu egi. Tutandika ninga nituza kukora buri kimwe kyona ekirikwetenga aha faamu egyo okureka ngu faamu yagyenda omu maisho. N'ekindi, twaba nitureeta ebintu ebi, gira eki waayegamu. Nyine kusiima Omwami Rurangwa ahabw'okuba niimanya ngu etwire eri ehururu ye ey'okureebeka ngu naayegyesa abantu b'obutoosha okubaasa kurwanisa obworo na munonga kurabira omu buhingi n'oburiisa. Webare sebo, hati obu waayegaitwaho Omwami Samuel, niimanya ngu Kabarama, niimanya ngu Bugamba, niimanya ngu Rwampara East neetweka kushayininga, neeteekwa kwaka omu iziina erya Mukama. Bwanyima omugyenyi mukuru n'abaizire nabo batungire omugisha kubaasa kurambuzibwa faamu egi erimu orutookye, omwani, ebicoori n'ebindi nikwo kugiigura omu butongore kandi bakongyera kuhabura abantu aha mpinga y'omurembe hamwe n'okwehara eby'obutegyeki bakaza omu kuhinga. Twasiima abantu aba Ugagric na planners baayo ababaasize kwimutsya omutindo bakateeraho demonstration farm egi erimu orutookye, erimu omwani, erimu ebihingwa ebya cereals byona ebirikubaasa kwegyesa omuntu kuhinga akaruga omu bworo akarya akashaazya ahabw'okuba abantu nibaza omu rwanju baza omu bya politics baza omu rwango basiiba aha mihanda batarikukora kwonka omuntu yaahika aha akashomeraho akareeba ekiri nikikorwa aha naabaasa kukora eitaka rye. Kenneth Kanyesigye ahabwire abahingi boona okubaasa kukoresa amataka makye kandi bakabaasa kwebiikira nyentsya. Kugira ngu tubaase ku encouraginga n'abantu okubaasa kutandika kuhinga otari kuhingira enda kwonka kandi kuri okuhinga oku orikubaasa okaryaho okagaruka okabiikaho. Nk'ehururu ya Purezidenti Museveni oku etwire eri ey'okugira ngu tutari kuhingira enda yonka. Faamu egi erimu ebintu bingi munonga nk'oku murikubireeba. Eitaka ryona eri oine noobaasa kurikozesa obaase kugira eki waahingaho. Nangwa kitari kihingwa kimwe kyonka omu itaka eryo, noobaasa kuhingamu ebihingwa bitarikushushana oshange ebirikubaasa kukuyamba oihemu akasente nawe oine n'eka ebaase kuryaho. Ninteera omuranga aha barikutureeba mwena, eki Uganda eyemereireho n'obuhingi n'oburiisa. Niho niyo ei turikweta backbone ninga niko kati kaitu k'omugongo nikyo twegamiire. Faamu egi tekahikize mwaka etandikire kandi nibagira ngu n'ey'okwongyera kureeta enkora nsya omu by'obuhingi omuri Rwampara. Gashakwa Edmond Principal Farmer ahabwa Sky TV Ag'enshonga.